tungah lungdam mahmah nga. Tuni-in Bible study pen i hun lah tom kisa mahmah ahi hangin ah i lungsim sunga i vei mahmahte hong kigen kha hi a, nungkal a i gen pen, nung nipi a i gen pen min siangtho ahi a. Israel mite in Pasian khat bek na in tua a min pen na thei vet lo dong ta leh keimah ka hi a ci tangtang mai ahi a. Ahi hangin ah amau i laimal tawh ci diam aw, laimal tawh na kiopih in ah YHWH an ahi a. Tu pen a mal a kilawh takte Y pen J tawh kilaih takte Jehovah ci-in ah ana pulak ahi a. A Jehovah zong a min taktak maw ci leng a min taktak dan na gen thei tak lo hi. Tua bang dan ah tuni-in tu Pasian khat bek mihing bang hong piang in ah, mihing a hong pian tak ciangin ah a min pen Jesu na kiphuak a, ama mipawlte gupna a ngahna ding a min Jesu a kiphuak bek tham loin, ei a pa pen Jesu tampi tak om mah ta leh Jesu lakah ei a pa pen a pianna khua Nazareth khuami Jesu kici, Topa minthanna tang ta hen. Nazareth khuami Jesu amah man a cih ahih manin en i cih loh phamawh hi. Amah a kilat tak ciangin ah sawltak Paul in Topa nang kua na hiam a cih takteh na hong bawl siasia Nazareth khuami Jesu ka hi ci-in ah Sawltak a lian 22 a neu 6 ah na gen a. Tua ciang a kimat dih laitakin ah no bang kua zong nei uh hiam cih leh Nazareth khuami Jesu ka zong uh a ci a, nungzuite bang hia, palikte, siampite, laitheite nektak a na zon uh a leh kei tua pa Nazareth khuami Jesu kei ka hi a ci taktak vekpi in tuk in ah, tak ciangin ah thokik in kua zong na ka ci a, Nazareth khuami Jesu kei veng aw ci-in ah a na gen, na hilh ciancian man tuni-in ah a min ei a pa ci ni ngei, vantung leitung a bawlpa pen Nazareth khuami Jesu hi. Tuni-in ah thungetna tomno khat ya, Bualingin lama omte na kimna vua maw? Ko bel kim lo teng denden tak tong kim lel vakin no nong kimna vua le a kim hi hangin ah. Pa khua long dak nai lo hi a. Tuni-in sia lang cial dih ni ngei. Tuni-a i kong gen nop pen oneness pana to thum gawm Trinity hong piankhakna, hong piankhakna tom kha en nuam ahih manin ah sia langin ah hunte apna hong neihsak ding Jesu min tawh cial ngei leh. Mai hong pai hen la. Thungen ni la. Topa Pasian, lungdam ung Topa, zan tawntung Topa nangman cidam hong kem bek tham loh zingpha nong dawnsak a, tuni Nipi ni siangtho nangma biakbuk zuan thei dingin damna hatna hong pia Pa Pasian na tungah khatvei lungdam kong ko kik uh hi. Tu-in hih lai munah Topa i ah siapa tungtawnin ah nangma kammalte za ding ka hih manun a muk a kam a lungsim ngaihsutnate hong zatsak inla, kote a dingin Topa man nei le nangma lamah thathak lakna, nangmah theih semsemna ahih theih nadingin hun le vai khempeuh nong makaih nong gualzawhpih ding utin Jesu min suangin kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam ei le Topa in hun hong patsak sia lang tua zong lungdam ei. Tuni-a kong gen nop thu pen thu a kituh mahmah, khauh taka i let tuak Pasian khat maw, to thum gawm Pasian maw cih pen na takin leitungah i buaipih, i sih donga i buaipih dih hi maw kei pen. En gen ta le amau zong taksa hong tuan lo. Amau gen ta le en it muhsa i ciang a, a dia pen bang hiam a huih lak a pau tawh bang lele. Ahih man tuni-in ah koi pana hong piang hiam cih leh Topa Jesu in tanluan mual a vaikhakna Mate lian 28 a neu 19. Note leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, mi khempeuhte ka nungzui mi na suahsak khit uh teh, Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un cih ahi a. Hih pana a thu kikalh thu hong om in ah, hih Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh a cih pen Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho tawh na baptize un ci le bel a man ding khat in a min na kalh. Halleluiah. A min na kalh ahih man tu a min thu tunin a kituh ahi hi. Lai Siangtho AD bang ia 1 pana 100 kikal sung bel hih thu bangmah buaina om lo hi. Ahi hangin ah sawltakte zongin, sawltak Paulu mahmah zong a nunung pekah amah Kha Siangtho in a mat. Tun a leng hong sih khit tak ciangin ah AD 100 pana 325 sung teng hih laitak zong hong kithuhthuh mai vak in ah, tua man tu kikal sung pen thubuai tampi tak hong om hi. Johan masa lian 2 a neu 19 sia i muh bang pen, tua mite in eite tawh a kipawl lohna a kilat nadingin eite kiang pan a paikhia hi ci. Trinity a kici pen oneness pana a paikhiate ahi cih pen tuni thei ding ka deih hi. Timote masa nihna a lian 1 a neu 12 bia a et tak ciangin ah, sawltak pan bang hangin ci, ka uppa ka thei a ci sinsen, aman thei cih ta a thei Pasian amah a bia ahi ve. En i theih loh Pasian bia thei i hih manin a dahuai mahmah. Thum maw, khat maw ci thei mel loin mite in Pa aw ci ve aw, ka Pa min tawh hong pai ung ci leh ka gen takte ahi am thei lai, note zong ka khuapite ka tuh sikha cin mi a khem a leh amah a khem pa lau lun. Oi, nang zong sikha na nungah a cin amah a lau lun cia cia tai bang a leh khem, a khem, a leh khem mah banga. En note eite leng Pasian khat, Jesu Pasian na pen to thum hi mai cia hong gen a, hong leh khem khak na lau e mahmah hi. Sawltak nungzuite a om nawn loh ciang a sih khit tak ciangin cin ah, bang ia, hih laitak sawltak Mate lian 13 a neu 25 sungah mi khat in lo khat nei in ah, a lo sungah buh citak ci mai ni ta, ei pau in tangci a vawh pen zan laitaka a ihmut kala a galpan buh tangum tang na vawh. Tu Mate lian 13 a neu 25 a na kimu a. Tua man tuni in ah hih laitak a sawltak nungzuite hong sih khit mang, hong ihmut khat khit tak cianga, amau hong om lo tak ciang a ihmut laitaka Pasian thu mah kisa mahmah mipil misiam hong khang in, tute na hih Trinity, to thum Pasian khaici hong tuh, Satan hong tuh ci mai ni, hong tuh ahi a. Tua man tuni hih koi laitak Trinity hong piang hiam cih leh, i theihsa mah bangin ah Noah tate sungah hong piang kha Nimrod, Nimrod i a zi pen Semiramis ahi a, Semiramis ta pen Tammuz ahi a. Tua man tuni in hih laitak Nimrod pen hong si in, hong sih khit tak cianga a sih khit teh a zi gai, a zi zong bel Lai Siangtho siamte na gen takte a nu, a pianna nu ci baw. A gai takte mipite in koi ci dan hiam hih i pi ci mai ni na, i makaipinu, i siapinu gai khong ngaihte cia a dot a leh kei pen ka mangin kha tung ka ka i pu tawh ni tungah ka kimu tua leh ka lupkhop vua kei in ta ni kei ci mai a. Tua ciang a ta hong nei, hong nei takte a ta zong a ni pana hong piang ahih tak cih, tu pana a kimu ahih tak cih na, a tapa min pen bel hih Lai Siangtho sung i sim tak Tammuz ci na. Tua pa tu Nimrod pen a min vanglian mahmah mi khat ahih manin ah, inn tausang, Babel tausang a lamna kiu khat ah ama lim kikoih. A zi a sih khit tak ciang a zong tu ama lim ding pen ni pasian, Nusia a kici limci koih. Taktak ta zong pen a mawkmawk ne hi lo e, takciang Tapa Pasian cih dan a tu bang dan a hong piang kha hi a, upna man lo tu laitakah zan laitak a ihmut laitakah Satan ai, bang e a khaici man lo vawh mah bangin tu laitakah hong piang kha pen Pa Pasian nusia ci mai ning e. Tapa Pasian cih banga amaute in ahi a, tu pen Babylon pana hong piang ahi a. Tu laitakin ah hih sawltakte nungzuite a sih khit tak ciangin ah a ihmut kal cih mah bang tu laitaka a ihmut kal a upna man lo khaici hong vuahte pen Montanus a kicite ahi zongin, Justin ahi zongin, Tertullian ahi zongin, Athanasius ahi zongin, ci bang kong gen suk zeu dia, Constantine pen AD 325, Montanus pen 156 AD, tua ciang hiah hong kilang suk ding deuh, tu bang dan a, hih bang dan amau hih hun sunga mi minthangte, mipil mahmahte le Tothum a phuankhiate hi uh hi. Cih pen tu in theih ding deih ing. Tuiphumna lim, tuiphumna lim zat nawn loin ah a theh a tah khawng a na zat hun hong tungto ta a. Tuiphum, bang e, Babylon biakna le Rome kumpite hong ki-uitui mahmah, hong kipawlkhawm mahmah uh ciangin ah Roman Catholic cih pen, Catholic a cih a min pen min bang hia, Luseite in thiangzau cih mah na khia siang hi cihna, Catholic maw siang hi cihna dan khatin a na khia a. Tua man tuni-in ah hih laitak hih et tak ciangin ah hih hong khankhiat tak ciangin ah Roman Catholic te in ah a tungin zong Trinity um pah lo a. A hun hong sawhsawh tak ciangin ah Trinity hong sangto in ah, tu ciang hong khangto pawlpi lianpi tak hong suak hi. Tu ciangin tua bangin ah hun hong pai toto in tuiphumna pen Jesu min a zat den pen uh AD 255 ciangin kum pawl in ah Catholic siampi Stephen in ah Carthage khua khawmpi ah Jesu min tawh tuiphumna pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ci-in ah hong laih hi. Church history ciangin ah Jesu min tawh tuiphumna a laih masak penpen uh AD 255 kum hi. Tua pen Trinity um khempeuh ten tu ciang dong a a let uh ahi ve. Trinity um khempeuh ten tua AD 255 kum a Carthage khua a Stephen in Carthage khua a Jesu min tawh a baptize a laih tu pen tun mi khempeuh in no Trinity, Jesu min tawh baptize pen man lo a Trinity a kilaih hi ci-a deihtak a hong lehvat hi lai hi. Pen tuni-in ah thu thupi maitak tuni-in ah a long kha hi a, Trinity upna in ah tua ciang tuni dongin ah nasakin tan hong la ahih lam i theih ding tuni-in deih ing. Tua ciang AD 325 kum tak ciangin ah Bithynia gam Nicaea khuapi ah Khristian khawmpi lian tak khat mai hong om hi. Hia zong ka gelh suksuak Khristian khawmpi lian khat om a, tu laitak a bishop a kici pen 318 om in ah, tua ciangin ah bishop a kici pen tu laitak in RC ten na zang in ah, Presbyterian ten zong na zang in maw. Ei pastor te sang a sen sang zaw, a sen sang penpen tawh a na hih toto ahi a. Hih mun ah i a thupi pen bang Tothum Pasian maw, Pasian khat bek maw cih pen amau i sivui a kinialnapi pen uh ahi hi. Hih kawngsi ah, Nicaea kawngsi sungah ki-upna thupi pen Topa khat le Tothum gawm Pasian khat pen takin na kivo uh, a tawpnate zo lo vo uh hi. A vo uh tak ciang a siampi bishop 318te lakah 275 in To khat Pasian khat vo tawh na zo. 40 le bangzah ta hi na, tu lai amau na le le. A hiang tu delegate a pai pawi sim. Delegate takte thei ni maw? nautang pawi sim bek hi loin a makai delegate a tu thei ngiatte 2500 na phai tute na vo a vo leuleu ciang vua Trinity to thum nuam Pasian amau na zosak e tu a delegate te. A bishop te lian hi le bel Pasian khat mah tawh a paito dih ahi a, tu bang dan in ah i vo peuh tawh i Pasian thum maw, Pasian khat maw ci peuh a lauhuai hun a kitung ahih man hi zong deihtak a ngaihsut thupi mahmah dingin ka ngaihsun a. Ci ciangin ah tuni-in ei lawng kha la la phang. Tuni Constantine kumpipa Nicaea khua hih laitakah pen amau tu dan a Roman Catholic ten Babylon biakna tampi tak tua hong lut hong la to hi. Hong lak to uh kong gen zelzel tia vo tawh Trinity a kipsak banah AD 381 kum ciangin ah nauno pen a nu Mary tawh maw, Topa Jesu a nu Mary tawh a kibiak, a biakna a kipatna pen Semiramis a ta naungek a tawi tu a ettehna uh a, tu laitakin ah tu bang e, birthday cake hong bawl in ah Babylon biakna Semiramis le a ta a biakna a etsakna uh tu Mary a nau tawi lai tu pen hong bia birthday cake tun a diakin ah a mi in Paul en leng pen RC te bang Jesu nu ahi ci a thupi sak mahmah na tu laitakah biakpiakna dia amau hong zang uh hi. A nihna ah sacrament pen gupna ngahna dia amau na ngah, na ngaihsun dia na hih man sacrament bang pen amau siangtho pumpi ci pen maw, tu sangsak in ah mi siangtho ahi. Takte mawhsut in ah nidang lai bang ticket leisak in tu ticket pen tu ticket a neihna uh amau mawhmaina ngah vanngam a tung dih dan uh ve. Tu dan a deihtak a i biakna pen na hei kawi suk na hei kawi to hi. A thungen dan mahmah na leng khikhin cih pen rosary ci-in ah Khalde daite, Egypt mite biakna dan a zat uh a tu a khikhin uh maw, a site. Khalda mite i a biakna piakna uh te cia a khikhin uh tu a site. Dena ka gen pen bang hiam cih leh Babylon, Roman Catholic le Babylon biakna pen amau kizawn aw, hong om khawm ahih ciang amau tu hong, a tu hong khu ngai cih pen theih ding deih ngei. Tua ciangin ah a thungen dan, number lina Easter a cih pen Easter hi in ah vantung kumpinu Semiramis a genna ahi ve. Hih zong ningkum zong kong gen, ka genna Easter Sunday i cih pen Sabbath Seventh Day ten hong mawhsakna penpen na ut na nipi Sabbath na a laihte hi lo nei mah cih maw. Hih lai amau Easter suah ni, Easter nipi ci-in ah nipi ni tan dingin amau thu a piak tak ciang tu nen zong, thawhkik ni pen Easter Sunday ci takte, ei a pen Easter in Sunday a nei lo, a na phuah tawm uh hi mah, kizong kidop mahmah ding, eite zat ding lo. En pen Jesu ei thawhkik ni cih ding pen Easter Sunday va cih ziau pen ken nidang lai-a Mangpau a dan a ngaihsun in ah a sen sangsan na lo kaka e, Kawlgam a ka khanlawh cil lai khawng maw. Ei zong a mite laka a revival te laka a sang deuh ci mai ni, tawng a lai thei deuh ci, Easter Sunday a kicua liang ka ve. Ka theih theih leh kicua huai vet lo. Easter in nipi a nei hi lo. Hei, hong lut zel vo. Bowling Green teng welcome ngei. Easter Sunday ci zong en hia hi laitak i siat pipite kong ka telte pa le i makai pipite hong ci ai ai lele. Man kei ta kei ma ci ciau lo bom ma. A yang zong do se lo dia amau a khia a thei nai tak lo hin ma. Kei zong ka thei la, ka thei ma pen Easter Sunday ka ci pen a khet si, khet mi ma ma ka si ka thei. Tua ma dan in cin, hi zong, ama lo khat hi. Easter kici pen AD, Lent kici cin AD 519 kum na biakna dan a a tan ni, tu ni, tua a tan ni pen nipi ni tawh tuak a ca Easter amau biakna a na zat uh hi. A lauhuai mahmah. Thu khat in, Seventh Day te nong tai hang bel tu thei ciang a, en tu Easter bia hi lo maw. Jesu thawhkikna bia hi hang, a zang hi hang hi. Ciang in ah AD 370 kum ah Rome Empire Valens a ta naupang si ding lau lua ahih tak ciang a, a si ding a cina pen tuiphum le si ding lau ve tek tui tak in ah, tu pen tui takna a na zat khak uh maw. Tu zong hiah kimu kha hi. AD 416 ciang naupang tuiphumna pen hong kipsak. A tuiphumna pen tuiphum hi lo in tui tak. A hiang ko bel, a gen dia kilawm lo, ei zong lepsia ka dawn la, ken naungek tuiphum e. Naungek bang deih ta, phei phui sam in na, na khuam i Jesu min tui kong phum sin. Ciang pawlkhat, ci na, ai mu kik kong pawlkhat pen. Sa ta sa, ni ve tu ve kha, ong kik kong vin, ve ciang a ong tawp pen. Tu bang dan ko, an na zang ko, a pi ngei na hi pau pen. A khel, a khel la, a khel ta zong ken, Jesu min tawh hi ka ciang ken, kei man kisa lele. Tu ciang, ko ong kisawl pen bel kamsang pan a ong kisawl a ciang maw, ko thu hi lo, kamsang thu. A to, a tawpna te Pasian nong sawl, ci leng bel kuaman tat nai lo ve. AD 754 tak ciang a Pope Stephen pen a dam lo ahih manin tu zong ah Pope Stephen tui hong tak in tu pan a tui takna zong hong limzat uh hi ci. Ya, tui takna a man lo pen hong gen suksuk mai ing a. Tu ciang AD 131 kum ciang na tui tak RC Ravenna Council ah na kipsak maw, tui tak pen bel tuiphum a kipsak. A hiang Topa Jesu in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ci zong tawm khawng gen lai ning ei. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tuiphum na cih pen a Lai Siangtho original ah ka min tawh na tuiphum un cih dan khat hi tuak in a hiang. A hiang in ah tu a nuai et suk tak ciang Luka a lian 24, neu 47 ah. Ka min tawh mawh kisik kikna na cin tu laitak a min tu a tunga Mate sungah ka min tawh na tuiphum a cih dih pen Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh cih pen amau hih mipilte a nan laih hi cih. Tua teng tunin tel leng ut mahmah hi. Ken i Pasian thu va tel ding zong en no mahmah zong gen sawn thei ding. Tua hi, hihte hih lai pen bang hoih tak kem leu gei zong sak le khang a, ka u Kam Thang Pau le bat khopkhop thu a gen hi maw, kei theih zong lo. Lai Siangtho mipilte na a genna a tuamtuam kaikhawm a ka hi hi na. Tuni nang pen ni baptaina thu dih pen tuni na a min tawh a kibaptai ahi a, hih a laihte pen a Topa Jesu nungzuite khempeuh sawltak Paul dong a sih khit tak ciang a khaici man lo a vawhte in a laih ahih lam tuni in theih ding deih ing. Tuate a ni a kum a kha zong om in hih bang bel deihtakin Paul dang khawng ahi zongin ah ci mai ning ah a min sian lo ni ci leng ah, khia Mary a thupisakte kiang va gen leng pen amau na sa mahmah thei ding. A hiang ka dena kong gen mah bangin Pasian khat le to thum gawm Pasian pen nasiatak a a Lai Siangtho mah man tek a a kifaih tek ahih ciang a Pasian Kha Siangtho in sawltak Paul a kap paih tak ciang a amah zong Pasian khat bek a um hi na. Jesu pen Pasian a sang ka lo maw sawltak Paul in. A message a sang tuan lo. A message a sawltak a nungzui a Jesu Topa Pasian a sangte thah lup gaih sawm a ahi taktakte Pasian in tan nai a pang ei zah ciang ahi pen kilawm nawn kei in ah amah mah man leng amah cin gensak zel lo hoih zaw vak ei cian Topa bel maw nian siam mahmah e. A taih penpen pa theisak ziau ei cian amah bel a taih mah bangah mi taih ngam pah. A man lo taih ngam pah dih ta sihpih ngam pah. Efesa pawl, Efesa khua sahang tawh ka kitang lai, sahangte mah bang ka kitang lai na leng bang phattuamna om hiam? A hiang thuman thutak ka theih mana hihte hanga kei pen Jesu hanga ka suahsuah suak ka hi mawk hi. Halleluiah. Tunin hih laitak hong pai a thu e de do di Jesu nama gun tong pan bai. A thu e de do te maw. Pasian a hih laitak nei upna zong kigen thei, hong kigen lo thei maw. Lai Siangtho pen khat veivei i tel khen ka hih UPC te bang zaw ka pawlte un ci ven na cih doidoi uh sang Lai Siangtho sungah tu bang na cih doidoi maw? Tete pawl dangte zong e Trinity mah oneness Lai Siangtho sung tu bang om ven tu, tu na a kilaih hi ve. Cih dan a i thei dide a sawltak Paul uh bang pen Jesu Pasian a sang khempeuhte a thatmang dia sawm hi na. Amah Kha Siangtho in Topa nang kua na hiam a cih lian takte, Jehovah Pasian nang kua na hiam, Pasian man aw nang kua na hiam takte nang bawl siasia Jesu bawl sa ka lai sai. Hi nawn kei ngei ci amah zong kilum le dia. Bawlung pen hi cia lehlam a sia te bo than put seven bo than dia. Ci dan khawng hi. Topa in tuni a thugenna huih sinte i tan din thupha piaksak hen la. A lamdang takin tuni in ah min siangtho bel a thupi mahmah hi. Tua a min siangtho neipa pen Jesu Khazih ahi a, amau pen a Pa tawh Ta tawh Kha Siangtho tawh kikam kum liailuai a, ut lo pipi a me, bang a Malaysia khawng kipaisak ua bek hi ci. A yang a, America tun tak nuamsa lua mata. Tu danin tunin i gam i tun nading gamah Topa a dei gam neipa pen tu Jesu Pasian hi. Tupa bek mah vai na om ding. Tupa bek man thu na nei ding a. U Suan Kham in aw, tua ni lamdang sinte, ama khiak a tunte kuaman thu nei lo ding, Jesu bek, Jesu bek in thu hong nei ding, midang ten thu nei ken teh ci lian sem ta ta. Tua dan a midang ten thu nei vet lo ding a, tua ni na hia ei Jerusalem Kawngsi khawng a, Nicaea khawng a vote a kikhen upna en a nei lo. Lai Siangtho sawltakte upna a paisuk zinzen a zuisuakte hi. Tua manin veilam tak lam pial ua Topa in ahi thuman thu tawh i kalsuan theih nading a, Pasian gualzawhna thupi tak mai hong tun theih nadingin tuni a hih thuman thu takte a thei semsem in Topa i tan din thupha piaksak ta hi. Thungetna lungdam kohna khat nei ning ei. Topa ka lungdam hi. Tuni a Topa Pasian nangmah in Topa, halleluiah, Pasian khat bek nangmah e, Elijah Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian man, Abraham Pasian na hi hangin Topa hong telkhialte in Satan in a mit dawtsakin Topa thum khawng suah hang nang pen khat bek Pasian na hi a, tu Pasian ngei Topa tuni in a kote in kong biak uh na kuam mi Jesu Pasian na hih man ka lungdam hi. Hihte ka tel semsem theih nan tuni in ka gen khat minute 10, 20 tawh Topa tel zo lo ding a, Lai Siangtho simna, thuthuk theihtheihna, pilna, Kha Siangtho vangliatna, Pentecost vangliatna na tate hong tawm a thupha hong piaksak dingin tuni gen thu le late khempeuh Topa nangman nong telsak siangsak dingin Jesu na min siangtho suang na hehpihna a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam ei le. A hun a zom dingte hong pai.